Guys, dito na kami sa Lancaster, guys. Ang ganda ng ano dito, guys, view. Oh. Ayan, guys. Sa Lancaster na kami, guys. Naglalakad kami, guys, papunta sa terminal ng bus. Ito yun. Nandito yan, guys. Lancaster yan, guys. Yun. Diba? Oo. Lancaster. New Cavite. Yan, guys. So many nights. Ang ganda dito. Ayan, guys. Ang kasama ko, guys. Buang ka, i-release ko to. Buang ka. Baliw. Ayan na, guys.